Ma come sai da fare con te? Ma allora non sei pazza e basta, sei una pazza mecalomane! Io sono il Papa! Ma aspetta zitta, vuoi dire che sei cretino pure? Oh Papa, oh ma tu sei femmina, come fai a essere un Papa? Sono la Papa! Sei una mecalomane! Sei la Papa? Sei una mecalomane! Sei una mecalomane! Ma si posso sapere che è successo? Questo è una pazza mecalomane, sei fissato e forse vuoi giurare che sei un Papa! Eh, è vero! Tu non sei il Papa! Sono il Papa! Ma chi te l'ha detto? Me l'ha detto Dio! Non è una taurisica, io non l'ho detto proprio niente!